Kandi yamwifurije vraiment amahirwe n'urugendo rwiza. Ayo niyo makuru mfise, ariko uko amakuru yagenze, uko yabagiye kudepoza ibiri inyuma yavyo, ntavyo nzi. Ariko uwashoboye kuronka visa ni umwe, mwarabibonye, kuko iyo bazironka bose baba bagiye. Guys, barakwiye n'ukuri kudukorera ko kweri abaririmbyi bacu bakaza bararonka visa bagiye gukoresha ibiteramo hariya. Aya nta nziga ihari, Melanine nta nziga afitiye Fernando mu gihe yagiye wenyine, kandi si uko boca bareka gukorana ngo ni ukubera ko yagiye mu Bubirigi wenyine. Ahubwo duheraho, reka duhamagarire abo mu Bubirigi canke n'abegereye mu Bubirigi, Abarundi n'abatari Abarundi, baze bagende kuraba ico giteramo. Les amis, murameze neza? Nizere ko mumeze neza, ko nanje murabona ko meze neza kandi cane gose. Kuri micro ni Link Arlene Alou, comme d'habitude Miss Marseille Gwamenye Musumeno Maso y'Inyana. Uyu munsi tugira tuyage ku vyerekeye umugwi w'abaririmbyi ariwo bitwa We Love Music. We Love Music basa n'abashikiwe n'ivyago, ariko si gose, ariko bavyakiriye uko biri kose. Ariko reka tubiyage gutya, just We Love Music n'abaririmbyi baririmba neza, n'abaririmbyi dusanzwe twakira kenshi, baririmba indirimbo ziryoshe gutambika muri byose. So murazi yuko bari basanzwe bafise igiteramo le 11, kuri twebwe nejo, mu Bubirigi, ariko bakaba bari bariko bararondera visa. Uko inkuru yatanguye, bari bariko barondera visa. Mu gihe bari bariko barondera visa, uwashoboye kuronka visa ni umwe, mu gihe bari badeporeje rimwe. Nta kintu kibabaje nko kurondera visa ukayibura uri umuririmbyi. Uwashobora kuronka visa ni DJ Fernando, Melanine arasigara. Ariko muri ivyo vyose nta kintu canryoheye nk'uko uwabuze visa yahaye intege mugenzi we, aramutera intege vraiment, aramubwira ati: "Amahirwe masa, ni ukuri uzugira amahirwe menshi menshi menshi." Kandi yamwifurije vraiment amahirwe n'urugendo rwiza. Ayo niyo makuru mfise, ariko uko amakuru yagenze, uko yabagiye kudepoza ibiri inyuma yavyo, ntavyo nzi. Ariko uwashoboye kuronka visa ni umwe, mwarabibonye, kuko iyo bazironka bose baba bagiye. Guys, barakwiye n'ukuri kudukorera ko kweri abaririmbyi bacu bakaza bararonka visa bagiye gukoresha ibiteramo hariya aya hanze y'ibihugu, bakeneye visa bakayironka. C'est vrai, biragoye, ariko bo kwiyaranja mu gihe twebwe tuzi yuko umuziki ari ikintu ca mbere gikuru cogenda imbere, co kwamamaza n'igihugu cacu, co kwamamaza just, sinzi ukuntu nobivuga, ibintu vyacu vyo ngaha mu Burundi. Mu bintu vya mbere vyo kwamamaza ni umuziki. Ikintu ca mbere coja imbere ni umuziki, umuziki ndundi. So Melanine nta nzigo yabishizemwo, Melanine nta nzigo irimwo, naho abapromota bamwe bamwe, jewe nta kintu kintangaza iyo tugeze ku bapromota. Abapromota baraja ngaho bakavuga amajambo atandukanye, bakadendekeranya, bakabishiramwo inzigo, bashaka guhaturira just hagati yabo. Erega ho kwaka n'umuriro, ariko kubera ko bazi kenshi abapromota nabo barahaturira, bagashaka guteranya, bagashaka kugira iki. Gabanya iminwa. Hagati yabo nta nzigo ihari. Iyo nkuru ndayifitiye ubuhamya. Nta nzigo ihari, Melanine nta nzigo afitiye Fernando mu gihe yagiye wenyine, kandi si uko boca bareka gukorana ngo ni ukubera ko yagiye mu Bubirigi wenyine. Ahubwo duheraho, reka duhamagarire abo mu Bubirigi canke n'abegereye mu Bubirigi, Abarundi n'abatari Abarundi, baze bagende kuraba ico giteramo. DJ Fernando aririmba neza, azobakira neza cane. Antuka twatanguye no kubona n'amafoto, baramwakiriye, yarashitse bimeze neza. Vraiment mwakoze cane kumwakira umuririmbyi wanyu ari wo uwacu. Kumbure nawe Melanine azoza mu nyuma, ariko. Uko biri kose bimeze neza. Rero ico nohumuriza abantu benshi ni uko hagati yabo nta nzigo ihari, nta nzigo, nta n'umutima mubi, nta n'agatima gatera ko kugira inzigo na gato karimo, kiretse abariko barazana ibihuha. Kandi abo nabo bazana ibihuha murazi yuko batigera babura, oya, ntibigera babura vraiment. Ariko icyo nshaka kubabwira, mbwire abo hirya mu Bubirigi bazogenda ari benshi nejo le 11, kuri twebwe nejo, baze bamwakirana igishika. Azobaririmbira neza kuko natwe twahora turirimbira neza ino iyo bagize igiteramo. Biba biryoshe cane, indirimbo zabo ziraryoshe. Tubandanye tunabasapotinga, tubafate mu mugongo. Murabona yuko vyuma kuronka visa bitoroshe, ariko ni buke buke, kandi buke buke bushikana umusiba ku mugezi. Nawe azoshikirwa kumbure, hari impamvu ntawamenya, Imana yonyene niyo izi icabituma. Reka rero tubatumirire muze mugende muhashike, kubera ko nimwe muri hafi yiwe, twebwe ntituri hafi yiwe. Murazi yuko bitegeza kutugora parce que ntabigendera mu kirere turagira natwe, ariko ni vuba cane. Reka tubandanye dusenga twese mu gihe umuririmbyi wacu mu Burundi azogira igiteramo hanze. Kumbure amamedia amwe amwe tuzoza turarondera amaviza buke buke, tubonye ugiye kugira igiteramo tugende natwe kumushigikira abari mu Burundi. Why not? Bitokunda. So ndabakunda cane. Yari inkuru ya We Love Music uko yari kiragenda, kuko niyo nkuru iriko iravugwa ku ma réseaux sociaux. Yari Link Arlene, comme d'habitude, Miss Moseri gwamenye umutima n'amaso y'inyana. Ciao ciao.